Pam mae ein biliau ynni mor uchel yng Nghymru? Pam ydi mor gyfoethog mewn adnoddau ynni naturiol? Dyw hynny ddim yn deg, a nid dyma sut dylai pethau fod. Dros 27 mlynedd mewn rym, mae llafur wedi gwrthod roi pwerau'r un cymunedau ni dros yn adnoddau naturiol, gan gadael i ni talu'r pris. Ar y ffom, dyn nhw ddim hyd yn oed yn credu mewn newid hinsawdd. I ni yn Plaid Cymru yn gwybod bod dim dewis gyda ni, ond gweithio tuag at zero net. Gallwn ddefnyddio ein hegni o'n hadnoddau naturiol i bweru ein cenedl a dod â'n biliau lawr. Be sydd angen yw llywodraeth sydd yn barod gyda'r uchelgais i wireddu ein potensial a gweithio gyda chymunedau yn hytrach nac yn ei herbyn nhw. Dyna pam mae gan Blaid Cymru gynllun i ryddhau potensial ynni adnewyddol a sicrhau bod cymunedau yn teimlo'r bydd sydd yn dod ohono fe. Bydd Llywodraeth Plaid Cymru yn creu cwmni ynni cenedlaethol i helpu cynyddu perchnogaeth cymunedol ac i leihau biliau. Byddwn nhw'n creu cronfa cyfoeth i ail buddsoddi'r elw yn y cymunedau hynny. Bydd Plaid Cymru byth yn rhoi'r gorau i ymladd dros ddatganoli stad y goron mwyn i Gymru i elwa o'r holl adnoddau hynny. Bydd Llywodraeth Plaid Cymru yn gweithio o'r dyrnod cyntaf i ddod â mwy o prosiectau ar-lein yn gyflymach ac yn gweithio tuag at annibyniaeth ynni. Plaid Cymru yw'r unig blaid sy'n cynnig arweinyddiaeth newydd i Gymru ac yn cefnogi ein cymunedau. Felly pleidleisiwch i Blaid Cymru ar fair seithfed.